Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Oix zuqc goiv meih nyei hnyouv bun Tin-Hungh, guei yie yiem yie Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yiem wuov hnoi zuqc, yiem wuov hnoi zuqc, nyiemc nzengc meih zuiz, nyiemc nzengc meih zuiz. Tin-Hungh oix guangc nzengc meih nyei zuiz-nipc. Weic haaix diuc meih corc cuotv jienv taux ih hnoi, maiv gaengh zipv Ziouv Yesu nyei en? Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. Dongh gorngv zuqc taux yie kuv deix ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux, mbuo se benx kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 yiemc mingh taux 17 yiemc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 mingh taux 17 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo daan meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo, gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. Yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz, yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac duqv doqc jiex daaih. Se gorngv mbuo zaah mangc Ging-Sou, mbuo buatc naaiv douc Ging-Sou nyei hoc dauh gorngv, Tin-Hungh nyei nouh oix zuqc hnangv haaix nor. Mv baac ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc nyei hoc dauh se ka'lengc, se yiem 11 wuov yiemc, gorngv taux mbuo se zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Bun yie ganh caux mbuo lomh nzoih juangc jienv longx-longx nyei zaah mangc taux mbuo ganh. Yiem naaiv baamh gen mbuo se kungx zoux kaeqv mienh hnangv. Liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor sienx. Yaac hnangv yietc gau nor, yie oix caux jienv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic zuqc mbuo se zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo maiv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou yiem 11 yiemc mingh taux 12 yiemc. Da'nyeic ginc, mbuo oix zuqc mbuoqc gunv baamh mienh wuov deix mienh. Yiem 13 mingh taux 14 yiemc. Da'faam ginc, maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux waaic sic. Ging-Sou yiem 16 mingh taux 17 yiemc. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih daaux nqaang yietv nyeic faam nyei juangc jienv fei fangv dongh buo ginc mbuo gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, weic zuqc mbuo se zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen, Ziouv heuc mbuo maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax, mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv se Ziouv nyei waac, gorngv dongh ei hnyouv hanc zoux nyei mienh zoux nyei sic. Mienh muoz aac, mbuo yietc zungv mienh maanh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo yietc zungv se kungx zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen hnangv. Weic naaiv Ziouv heuc mbuo maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, weic zuqc se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, se kungx tengx lingh wuonh doix-dekc, kungx tengx lingh wuonh mborqv jaax. Hnangv yiem 11 wuov yiemc bun mbuo duqv hiuv nor. Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc nyei se kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei orqv sin se dangh baav, mv baac mbuo nyei lingh wuonh se yietc liuz yiem. Weic naaiv mbuo oix zuqc guangc dongh orqv sin oix nyei, weic oix duqv lingh wuonh duqv longx nyei jauv. Oix zuqc guangc dongh ei hnyouv hanc zoux nyei, liuz goiv nzuonx daaih zoux longx nyei sic. Hnangv yiem 12 yiemc gorngv nor, meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh se zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen hnangv, yie sienx gorngv mbuo ziouc oix bangc dongh mbuo corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc zoux longx nyei sic hnangv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc maiv zanc-zanc bun mbuo haih zoux kuv sic. Dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh maengc mbuo yaac maiv haih gunv duqv mbuo ganh, weic zuqc mbuo ziangh jienv nyei maengc mbuo tauv nyei qiex se yiem Ziouv nyei buoz. Hnangv yiem Singx Nzung Sou 31 zaang 15 yiemc gorngv nor, Yie ziangh nyei hnoi-nyieqc yiem Ziouv nyei buoz. Mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih se benx kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh, yietc liuz njang-laangc guoqv. Ziouv Yesu ganh mingh liuc leiz ziangx dorngx, aengx daaih zipv mbuo nzuonx yiem wuov tin-dorngh guoqv, yietc liuz njien-youh, yietc liuz baengh orn, yietc liuz orn-lorqc. Weic naaiv, mbuo yiem jienv naaiv baamh gen, mbuo hnangv kaeqv mienh nor. Weic naaiv, Ziouv hatc mbuo maiv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux se doix-dekc caux Ziouv Tin-Hungh, doix-dekc caux mbuo ganh nyei lingh wuonh nyei jauv. Mbuo mingh pien tin-dorngh nyei jauv. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor zoux, mbuo ziouc maiv haih duqv nzuonx taux tin-dorngh guoqv, dongh Ziouv laengz bun mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh nyei dorngx. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh oix duqv mingh tin-dorngh guoqv. Weic naaiv, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiex daaih. Da'nyeic ginc, mbuo oix zuqc mbuoqc gunv baamh mienh wuov yiemc mienh. Ging-Sou yiem 13 mingh taux 14 yiemc. Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo, gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex. Yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien-fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz, yaac aengx ceng zoux horpc nyei mienh. Yiem mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc-dauh se gorngv taux mbuo zoux baamh gen nyei kaeqv mienh. Weic naaiv, mbuo oix zuqc mbuoqc gunv ziuh gunv guoqv nyei jien-fouv. Ziouv nyei waac gorngv, weic zuqc mbuo se sienx Ziouv, mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo nyei mienh, gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Weic naaiv, mbuo se sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung, mbuo yaac horpc zuqc muangx dongh hungh jaa nyei leiz. Mbuo sienx Ziouv, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh orn, Ziouv Tin-Hungh ganh liepc yietc zungv daaih weic gunv goux naaiv norm baamh gen. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv yietc zungv cuotv daaih nyei sic se ei Ziouv nyei eix bun leiz. Se gorngv ba'laqc jiex ndaangc, Ziouv oix dangv jienv, Ba'laqc jiex ndaangc, Ziouv oix baav jienv. Ba'laqc jiex ndaangc, Ziouv oix jamv njiec. Mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau, zeix koiv zeix maanc muotc nyei Ziouv. Weic naaiv, Ziouv maiv daan kungx zeix cuotv daaih, liuz Ziouv ziouc guangc naaiv baamh gen, guangc naaiv norm lungh ndiev, maiv guen maiv goux aqv. Maiv zeiz hnangv naaic. Dongh naaiv baamh gen cuotv daaih nyei sic, dongh mbuo sienx duqv taux nyei fai mbuo sienx maiv taux, yietc zungv yiem jienv Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Se gorngv nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh bun leiz nor, ninh haih cuotv daaih yaac longx nyei. Yiem Singx Nzung Sou 76 zaang da'10 yiemc gorngv, mbuo baamh mienh qiex jiez, se gorngv Ziouv bun leiz nor, haih ceng Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv ba'laqc jiex ndaangc, Ziouv oix dangv jienv. Mienh muoz aac, yiem naaiv baamh gen maaih camv nyungc sic mbuo maiv haih sienx duqv taux. Weic naaiv oix zuqc njiec qaqv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo nyei sienx fim yietc hnoi jaa hlo, yietc hnoi jaa henv, yietc hnoi jaa sienx duqv camv faaux. Ziouv nyei waac yiem Maako Sou da'9 zaang, yiem 14 wuov yiemc gorngv jienv mingh. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Yesu zunc mienv cuotv dauh dorn nyei sin. Naaiv dauh dorn zuqc mienv muoqv, zoux bun ninh maiv haih gorngv waac. Liuz ninh nyei die mingh tov Ziouv Yesu daaih zorc longx ninh nyei dorn. Naaiv dauh die nyei sienx fim, ninh maiv sienx yietc baeqv buon baeqv yiem Ziouv Yesu Giduc. Liuz ninh mingh tov nyei ziangh hoc, ninh gorngv, se gorngv fin-saeng haih nor, tov tengx ninh zorc longx ninh nyei dorn. Ninh tov nyei waac ziouc maiv nzueic Ziouv Yesu nyei hnyouv. Ziouv Yesu ziouc dau ninh, Meih naaic, se gorngv meih haih? Ninh tov nyei waac, mv baac ninh corc nyeiv Ziouv Yesu, laaic Ziouv Yesu nyei. Ninh maiv zien sienx dingc baeqv buon baeqv gorngv Ziouv Yesu se dongh Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, haih zorc longx ninh nyei dorn nyei baengc. Liuz yiem 24 wuov yiemc, naaiv dauh die gorngv, Yie sienx nyei, mv baac dongh yie sienx maiv taux nyei, tov meih tengx yie haih sienx. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo hnangv naaiv dauh die nor, maaih camv nyungc mbuo sienx maiv taux. Mbuo gorngv, yiem naaiv baamh gen, nyungc-nyungc Ziouv bun leiz cuotv daaih, nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic, weic haaix diuc corc maaih mienh zoux zuiz? Weic haaix diuc corc maaih mienh doix-dekc Ziouv Tin-Hungh? Weic haaix diuc maaih mienh corc maiv oix sienx Ziouv? Liuz gorngv heuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc mbuoqc hungh jaa, gunv ziuh gunv guoqv nyei jien-fouv. Hnangv naaic, mbuo buatc maaih camv norm guoqv corc maiv a'hneiv taux sienx Ziouv nyei mienh, corc zoux doqc sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev, weic haaix diuc maaih naaiv deix jauv cuotv daaih? Hnangv yie gorngv jiex daaih nor, mbuo hnangv wuov dauh dorn nyei die, maaih camv nyungc mbuo sienx maiv taux. Mv baac yietc zungv se laaix zuiz, laaix mienh hnyouv ngaengc, liuz Tin-Hungh ziouc maiv gunv ninh mbuo aqv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'1 zaang gorngv jienv mingh nor, laaix mienh nyei hnyouv ngaengc, maiv oix hiuv Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ziouc maiv gunv ninh mbuo aqv. Tin-Hungh maiv gunv ninh mbuo, bun ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, taux setv mueiz ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh maiv gunv ninh mbuo zoux nyei sic yaac baac, mv baac yietc zungv cuotv daaih nyei sic, maiv gunv horpc fai maiv horpc, yiem naaiv lungh ndiev cuotv daaih nyei sic, nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Weic naaiv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei gong se oix zuqc mbuoqc dongh gunv goux mbuo wuov deix mienh, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo se benx kaeqv mienh hnangv. Mbuo juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Da'yietv ginc heuc mbuo maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Da'nyeic ginc heuc mbuo oix zuqc mbuoqc gunv goux mbuo wuov deix mienh. Ndaangc mbuo juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo aengx juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh, yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maaih nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh Ziouv duqv baengh orn. Mbuo maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx guangc nzengc. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc, mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Da'faam ginc, maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux waaic sic. Ging-Sou yiem 16 yiemc mingh taux 17 yiemc. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc maaiz mbuo yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, yaac daic weic teix mbuo, bun mbuo maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh, yaac maiv zuqc zoux Saadaan nyei nouh aqv. Mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz, se dongh Ziouv Yesu Giduc. Liuz zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo, hnangv Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou da'8 zaang gorngv nor, Meih mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Hnangv naaic, mbuo zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen, zinh ndaangc mbuo zuqc zoux zuiz nyei nouh, zoux Saadaan nyei nouh. Mbuo zuqc zuiz gunv jienv, zuqc hmuangx nyei qaqv gunv jienv mbuo. Liuz Ziouv Yesu hnamv mbuo, yiem tin-dorngh njiec daaih bungx nqoi mbuo, bun mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Weic naaiv, mbuo maiv dungx longc Ziouv Yesu bungx nqoi nyei leiz bun mbuo zoux waaic sic. Hnangv ih jaax hnoi maaih jauv sienx jaav leiz nyei mienh longc bungx nqoi nyei leiz mingh zoux waaic sic nor. Ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu Giduc daic weic mbuo yietc nzunc dorngx yietc liuz. Weic naaiv, mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz ziouc maiv zuqc dingc zuiz aqv, maiv zuqc siemv aqv. Naaiv jauv mienh se benx jaav haic nyei wuov jauv, zoux bun dongh ngorc oix zoux zuiz nyei mienh ziouc mingh zunc gan ninh mbuo. Mv baac mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh maiv oix mbuo hnangv naaic nor zoux. Tin-Hungh nyei zien leiz bungx nqoi mbuo, bun mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Tin-Hungh maiv oix mbuo longc dongh bungx nqoi nyei leiz aengx mingh zoux nzunc waaic sic. Mbuo duqv biaux ndutv zuiz nyei nouh, Saadaan nyei nouh. Liuz Tin-Hungh oix mbuo oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh, se mbuo duqv bungx nqoi yiem Ziouv Tin-Hungh, njien-youh yiem Ziouv Tin-Hungh, orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, jouh lorz Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo oix zuqc taaih dauh dauh mienh, oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh nyei oix mbuo zoux nyei gong se hnangv naaic. Mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex daaih hoc dauh gorngv, mbuo zoux kaeqv mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo juangc jienv fei fangv jiex daaih buo ginc. Da'yietv ginc se mbuo maiv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Da'nyeic ginc oix zuqc mbuoqc dongh gunv mbuo wuov yiemc mienh. Da'faam ginc maiv dungx longc dongh bungx nqoi nyei leiz mingh zoux waaic sic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv juangc jienv muangx dienx taaih. Tov mbuo yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh dongh muangx dienx taaih nyei mienh.